Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-498 menggelar Festival Jukung Hias Tanglong di Sungai Martapura, Banjarmasin, malam Kamis 18 September 2024. Masing-masing peserta akan menampilkan berbagai kreativitas nang indah wan unik pastinya. Penilaian pemenang dari Dewan Juri pun sesuai dengan tema Kayuh Baimbai untuk pembangunan Banjarmasin berkelanjutan. Dinas Kebudayaan, Pemuda, Olahraga wan Pariwisata Banjarmasin dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-498 menggelar Festival Jukung Hias Tanglong di Sungai Martapura, Banjarmasin, malam Kamis 18 September 2024. Sekretaris Disbudporapar Banjarmasin, Fitria, wetakoni Prima TV tengah hari Minggu 15 September 2024 memadahakan, sudah ada sebanyak 38 peserta yang akan mengikuti event tahunan Festival Jukung Hias Tanglong. Masing-masing peserta nantinya akan menampilkan berbagai kreativitas dengan hiasan nang indah wan unik. Fitriah memadahakan penilaian Dewan Juri untuk menentukan pemenang sesuai dengan tema Kayuh Baimbai untuk berkelanjutan pembangunan Banjarmasin berkelanjutan. Ini ada perbedaan ya untuk kepesertaan, artinya selain dari umum, kita juga melibatkan SKPD khususnya yang lingkup pemerintah Kota Banjarmasin, karena ini dalam rangka untuk meramaikan hari jadi Kota Banjarmasin. Seperti itu. Jadi persiapan ini juga sudah 90%. Ada berapa banyak peserta, Bu, yang sudah mendaftarkan diri? Kalau peserta kita sudah 38. Itu gabungan dari umum juga dari SKPD yang ikut berpartisipasi. Ibu, ada penilaian juga kah, Bu, gasan yang paling bagus atau paling? Iya, tentu. Karena kan kita juga apa, ada hadiah lomba. Tentunya ada penilaian kriteria kategori dari para juri yang mana nanti kan dinilai dari tema, dari apa keunikannya, terus kebudayaannya juga apa yang akan dimunculkan di dalam hiasan tanglong mereka yang akan ditampilkan pada saat malam itu. Nanti peserta akan memperebutkan berapa ini, Bu? Mungkin untuk total hadiah atau apa gitu, Bu? Total hadiah itu kita lebih besar dari tahun kemarin ya. Berapa? 190 juta totalnya. Kemarin berapa, Bu? Tahun Kalau kemarin itu kita hampir 120 ya. 90, oh, berarti tahun kemarin tidak sampai 100 juta. Alhamdulillah tahun ini kita 190 juta. Fitriah menyatakan tujuan dari event ini untuk menampilkan keindahan sungai wan kebudayaan Banjar. Penilaian terbagi dalam dua kategori, yaitu untuk lomba jukung hias tanglong bermesin wan kada menggunakan mesin dengan memperebutkan hadiah dengan total sebesar 170 juta rupiah.